To. Ee koko maa mi naɣ zuɣu. M ba koko ŋun ka a nyuri kom gbaara. M ba koko maa yaa. A kpaŋa maa na kuriga maa di palimi kom gaɣali ŋɔ ka waha din ku doya ŋɔ maa to yoomili n nyohi n nyɛ nya ka n nyɛ nya boɣari nyo M ba dulim. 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 Di na nyola bua dulim bee ninsal dulim? Dulim bee o? Di nyomi gabi. To n dulim n dulim bala. N kan kpaai gabi koko maa na ka a nyu maa. Obasanjo Obasanjo an tooi teei nyuli la eh to duli ka duli niŋ a koko maa ni ka a nyuli maa Zaŋ pili. Ŋuni ka ŋun nyuli. A yɛn dori ma lɛbɛ. Obasanjo a yɛn dori ma lɛbɛ. Ŋuni n nyuli. Obasanjo ŋuni n nyuli. Sheji. Man ka a nyu poison. N chaŋ di poison. To ni wuhi ka baŋ. Sheji. Lɔŋma, lɔŋma, lɔŋma. Eh, lɔŋma, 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 lɔŋma. Eh, eh, eh. Lɔŋma, lɔŋma, lɔŋma. Eh. Lɔŋma, lɔŋma, lɔŋma. Eh. N yuba je di bi tu ni ti be tin yini bee yili yini ka yina ti zabi taba domin ti a ti ni ʒini ʒi shɛli ŋɔ pa yim pa buyi pa buta mi ka di kuli nyɛla yɛltɔɣa gaŋ maa zuɣu. Boli chɛ ka n yɛli lala, Nyin kpanjɛli doo, nyini n-chaŋ ti kɔhi kɔbiligu bɛ nti ti a nina ni ka ti lan doli n nyaaŋa n-chaŋ ni a yɛn kɔhirila kɔbiligu maa kom maa. Ni a yɛn kɔhirila kɔbiligu maa kom maa, di yi shiri kul nyɛla nyini ka so kɔhi kɔbiligu ti a ka ti ka a ti yɛn niŋ o yɛn kɔhirila kom maa, a ni saɣi kpanjɛli doo. Di tu ka a yɛn wum yɛtɔɣa yaa, ka wum li mi paai bee ka a yɛn yɛli yɛtɔɣa bee a mini nir yi tɔɣisiri yɛtɔɣa, wummi yɛtɔɣa maa din chani ti luri shɛm. Man daa daa pun yɛli li, N yɛl o mi n kɔhirila biliga, koyima ni o ni da, ka n kɔhi biliga ŋɔ ti o. N bi yɛl o yɛn kɔhirila kɔbiliga, man yɛl o ya biligi ka n kɔhira. Koyima ni o ni da, man man na sun kom. Ka n ti labina, kaman na kul zooi vi gba n na chɛ kom maa tooi ka o kɔhira. Ka n ti labina n ti lahi pili n kom kɔhibu, ka di leei yɛtɔɣa din boori n ka tɔɣisi pabigi. A di ŋuni yaa, maa kɔhi biligi maa ti o yo. To baŋ maa yɛn niŋ a kom maa shɛli ka di lan ka o biligi maa. Maa biligi maa ŋuni a kɔhi ti o kpanjɛli doo. To baŋmi a ni yɛn niŋ kom maa shɛli ka di lan ka biligi maa. Di yɛlimaŋmaŋli zaa ni nyɛ shɛm, To. o yihim o biliga ka chɛ n-kom ti ma. Di yɛlimaŋli zaa ni ku nyɛ shɛli m-bala. Hal di yi du kootu ni yɛn yɛli shɛm ŋɔ maa, bɛ nyɛlila yɛlimaŋli. Dama daa zalibu dali ka booni daa maa yuli. Laa n-nyɛli, laa n-nyɛli. N daa yɛl o, n kɔhirila biliga, din biligi maa ka o da, m bi boli kom. Ee, kpaari o. A mi ni lee zaŋ a nuu kpɛhiri yɛtɔɣa ŋɔ maa, din nyɛ a ya. Din nyɛ a ya. Din nyɛ ma ya. Din nyɛ ma shɛli nyɛla a yi chaŋ daa ni ni a ti da lɔɣu. Lɔɣu ka bɛ yɛn kɔhi ti a, kom bee m-be din ni. Fom a noli. Kom bee m-be din ni. Bee a na mi da lɔɣu ni kom. Fom a noli kpaari o. A daa yi naan bɔri m bia Americana ka yɛli n ku zaŋ o ti a zuɣu. Zuɣu ka a ʒe m-pahiri kpanjɛli doo zuɣu boo? Tɔ kpuɣi n yee kom ka che m-biligi sɔŋ ma n yiŋ sambani. Kpuɣi yi biliga ka che ti kom ti ti. M mini a ŋun su sambani maa. Sambani maa. Sambani maa daŋ, samba, kobiligi maa daŋ yili maa sambani maa ni. Laa n-nyɛ li. M ba ni daa gbi li. Laa n-nyɛ li. M ba ni daa gbi li. A yɛri ma di yɛri ka ŋmɛri a nyɔɣu ni kpanjɛli doo, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ba. Ni mi Kpaari ninvuɣ o, so a n-nyɛ yɛla ba. zabiri ma ka ʒiya nyɛ ma. Naazo Ka kpaari m o. bihi zabili ya. Naazo kpaari o. Ka o tɔɣisi di pasi ni nyɛ shɛli. Di zo dabiɛm, di chɛ ka ninkuri so zaŋ o naŋgban nyɔŋ. Ka o tab nyɔri ka o tab nyɔŋ ka o noli nyo bia maa. Di ʒe o bia maa nyola kpe. Ya ŋɔya, man ku be kpe gba ka so ŋara. Man ku saɣi ka so ŋara. A lihiri ka jɛm vilim yuŋ ni di jɛŋa m-piipi o sɔŋ maa. Din yoli, bɛn biɛɣu zaa ŋun lihiri ka tabi kul o. A ta ni pu kpɛra yili maa, a bi mi binshɛɣu din nyɛ ba. Di jɛrim mini niriba yɛla, di lihi ba viɛnyɛliŋga. Lala ni chuɣu n-tali ka a be, ka bɛ lahi zaŋ zom maa ti a, ka a yi naan che. Zuŋɔ ka ti doli Naawuni. Chɛli ka ti tɔɣisi a kɔbili ŋɔ yɛtɔɣa. N kaba chinchin kaba ni na ti dɛ n yɛli ti yɛtɔɣa yɛtɔɣa doli ti ŋɔ ŋɔ. A tuɣira, a chaŋmi ti suhili ma. A mini a naa so maa. Ka ŋɔya, n yɛn gbaari o, di kuli nyɛ a gba. Din nyɛ ma shɛli nyɛ n kuli chɛla ka bɛ ŋari dɔɣiri kpɛma. Ka pana a paɣaba ŋɔ maa ni bi zɔri vi zuɣu, a paɣa bɔra m-bala. Naawuni suhu, di zaŋ paati, di zaŋ paati, paati. N kpaya, a paɣa maa bi simsa, a paɣa maa bi simsa, kamani n ma daa nina ni daa yɛn daai o jɛnʒee o tima, ka n gba zaɣisi, mani n daa zaɣisi o. Dini ka o kuli ʒiya ka zali zuɣu ka bi ka biɛhigu Alaafee. Din bo so yɛla laa yɛtɔɣa maa ka di niŋ anfaani pam zaŋ ti ti mina zaa. Deei yɛli o bɛ Banjɛli doo o nari anabiɛri. Yɛtɔɣa maa ka ti mɔri yɛli ka di saha na paai di wakati na bi paai ka ti bo a shee m-bo a ti sɔŋ tiŋa sɔŋ tabisi ŋɔ ka n zaŋ kpaari o m-pa kpaŋ zuɣu yɛ ti ka a ti yɛla tashi zuɣu. Ŋun zuɣu? Tashi kul lahi zɔhim maa. Kpanjɛli doo kpahimmi ti baŋ a shi shɛli din be di ni ka ʒiya ni o ni ku a ka pa ka zaŋ o Tashi daa yɛli kpanjɛli doo daa yɛliya ni ŋun bi bɔri zom ni hali nimbil yinga la gba ŋun bi bɔri ba n-ti ma ŋun nyɛ ŋun nimbihi zaa zom. N ŋɔya, yes my lord, di nyɛ ni yi kpe ŋɔ yi ni labi ti yiŋ din bala maa n-ti bo ku chɛ yi kpɛm ti bo. Jilima lan suhu yili. Nyɛ mini zaŋ bini pa ka bi yɛli ni so paali ka so paali ka nyɛ yɛlli ka miya la zaŋ ka yɛla ka wum wai haba nyini wai haba yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛrila niriba ata a yi vuli na ti ga so pahi din saɣim o anabiɛri nyamiya o vihigu puuni o baŋbu o daa fa kpe o ni o yɛn ni bia maa yi kpe o nyɛ ŋun yɛn leei daadam. O daa yi o maa nyɛla o daa na bi nya bia maa daa shili. Wara na bi nyɛ bia ŋɔ daashee ka o nyɛ ŋun viɛ baŋ bia ŋɔ daashee ka di nyɛ bia ŋɔ yi kpɛ o kɔbili o nyɛ ŋun yɛn leei nira ŋun yɛn du n ba tiŋ ŋɔ ni ka liɣiri nyɛ o yoli ka biɛhigu nyɛ o yoli ka o viɛ ti baŋ ni ka bɔri soli ni o kuwa o yɛn kuwami nyin dee yi bi zaŋ a hankali sɔŋ tiŋa ban yɛn lu o kuwa o bi kura maa ka di nyɛ tashi zuɣu bia ʒiri ka ŋmaa n ku bɛ biɛhigu ni afa ŋɔ ku bɛ biɛhigu ni nyɛla gbaaro ka biɛhigu saɣinda din yɛli ŋɔ maa ka a yi gbubili na shee ka nɔrili biɛla biɛla n gbaarili biɛla biɛla a yi nyɛ di gbuni amaa a yi vooli kirikiriki o yɛn yaa ni o ni ʒiri ka ti ŋma ʒiri ka ti ŋma maa mi di tiŋ shɛli yuli bala yini baŋ biɛbu yaa baŋ biɛbu ni a biɛli dee a biɛ kpa jɛli ti chɛba yɛltɔɣa ŋɔ bi zaani yula aba so yini dee n tam shɛli n bi yɛlli so yini Kpanjɛ doo daa yɛli ti karita paani ka ba wo zaŋ a ti ti alaluya doo bɛ ŋɔha o saba ni ni bahi nyɔŋ polo a nyɔŋ n di yɛlli di zuɣu gɔri yi ti paagi a yi ti goya gɔri yi ti paagi a yi ti go ti jɛma zom Naawuni gɔri yi paagi ka a go a niŋ samli. Kpanjɛ doo mali n taali N taali ku nyɛ ti kpanjɛ doo. A taali nyɛ o shɛli, a taali nyɛ o shɛli, a bi mi mi. Chɛ ka n yɛla ka a baŋ yaa, niriba ayi mi n-yi tin shee na nti chaŋ ti kɔri paai luɣ shɛli n-nyɛ li man ti kɔha. Ka bɛ chaŋ ku ka bɛ ti yoba ka yino zaŋ lɛbiri fiɛm ku yino ka zaŋ liɣiri maa kuna. Ti ʒiɛmana daa niŋya ka ti nyɛ paɣa zuɣu ka liɣiri maa paɣa zuɣu. Naawuni baŋ biɛbu. So yini eh so yini so yini n paɣa n bala ka n biri ŋmari foto shɛli a ŋmari maa wula a bɔrila vuri bee bee a bɔrila shintɔŋ bee din ka bɔri di puuni eh N yuba je maa gabiri ma m-ma. N gabira wula? A mi ni m paɣa m-bala? Bee wula yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bala? Bɛ daa bi zaŋ o mi ti a ka a zaɣisi. N zaɣisi wula? N daa n daa ni bi bɔri maa, a mi ni labi yili maa ni ti yɛli yɛtɔɣ shɛli. Bee a bɔrila shintɔŋ? So yini, so yini, a bɔri ni ti be yili ŋɔ ka di maha nyin chɛli m-paɣi ti ba. Bee wula yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bala? Saa mini ba ka yin yɔri karo maa zaŋ paai ha yaa. Nyini yɛtɔɣa yoli. Ah! N yuba je tami viɛnyɛliŋga. N yuba je ya tami viɛnyɛliŋga. Ninkurigu ni ʒini tiŋ ka a nyɛ shɛli la, nyin bi du ti shee na, nyama a ku nya li. A ku nya li, yuli maa a ku nya li. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. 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 Suhuyini zaŋmi suɣulo gbubi tashi. Kɔi Naawuni, kɔi Naawuni, bɔndali ka yɛn ku yɛn nya a, bɔndali ka n ku yɛn nya a. N di bi zaɣisi ka n di kuli lihira ka a ni lihiri ma shɛm maa. Tashi, saha kam zaa n yɛra, yaa chɛ a suhu ʒiya. Yɛn paya ninvuɣ so ŋun yɛn lɛbigi n nyaaŋa bira dindahin shɛli. Man yɛla, a bi wum bɛ ni yɛri maa ni yurilim din ŋmanila ŋmambila, a yi kahim o pam, o yɛn kpimi, a yi wɔɣis o ka o yiɣi, naɣila a zaŋ a suɣuro ni haŋkali gbib o. Di suɣirimi hankali ka m bɔri ni n zaŋ gbubi a maa. M maa mi ni n zaŋ a gili pam. Ni nahi shɛli ni ku saɣi ni a yi nyɛla m paɣa. Amaa teemi ni fulaan doo maa bi yɛli ti ni o neei niriba pam ka o maŋmaŋ yɛli ma ni o ni tooi neeg a. Ka yɛli ma ni ti ʒiya ka o chaŋ Niger ka kuna ni o kuli ni o ni ʒiya ti shɛli na nti niŋ niŋa ka a neegi. So n dihi tab ni di nahi shɛli a ku yɛn lihiri ma mi kamani a ni lihiri a shɛm ŋɔ. N suhu naan paligi pam. To yɛlim ma, ka bɔri ni a yɛli ma. A nina ŋɔ di ti neei din dahin shɛli, bɔ ka a bɔri ni a nya? N nimbihi ŋɔ di ti neegi din dahin shɛli, n ni ku bɔri ni n nya so tuuli nyɛla nyini. N ku bɔri ni n nya a a ni ʒe shɛm. Amaa m paɣa Naawuni pam ni nya a maa, m paɣa Naawuni pam. Boy bala. Boy bala. Hey! Amaa ka nyɛ kuli Ŋun ka a niŋdi maraaba m bi timla ni bɛ ti boli a m bi tim a viɛlli ni o ti boli a ka ka ŋun ka bɔhirila man ka bɔhirila a bi lan baŋ ma m bi yɛla bɛ kpa nyɛli doo yo bɔla bɛ a zaɣisila boligu maa o bi bɔla to o bi bɔla a pa shɛli o tammi maa to n tahim maŋ n kamina ni n ti yɛla Nyin mini a beni, ya nyin mini a beni, ŋun lee kpuɣi zaani paɣa tuuli, a beli mali paɣa, ka wula ka a po di po taai ni a mi yɛn yihi a nuhi ayi ka chɛ taashi zaŋ ti a beli? A ni na kul bi zɔri vi zuɣu ka nyin yɛn mali paɣa, ka a beli ŋun yɛn ʒe ŋɔ ka ka paɣa. Wula ka o yɛn daa zaŋ bia maa ti o ka a zaɣisi ni o zaŋ bia maa ti o? Bɔɣa lɔri ni. Man bɔya bɔɣa lɔri ni. Nyama m pɔli n shɛm, lala ka a daa be? Eh? Ya lala ka a daa be? A ni pɔli ŋ-ŋɔ maa, a daa mi pɔli ŋ-ŋɔ maa mini a shili shɛli din be paɣa maa ni, ka zaɣisi ni a ku chɛ o ti a viɛli maa. To n ni kana ni ti, n kamina ni n ti yɛl a, ka a chɛ paɣa maa ti o bee ka a chɛ n-ti o? M piriba, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa di niŋ ma mi saha. M piriba, man kpanjɛ doo ka bɛ daa zaŋ paɣa maa ti ka o zaɣisi ni o je zom. M piriba, n daa ka a ti ya bee n daa bi ka a ti ya? A daa kana ti yɛli ma. M piriba, zom Naawuni di ko ŋɔ ka a daa yɛli ma. A daa bi yɛli ma ni n di dihi a vi. N daa yɛli ya. Ni di dihi kpiimba vi. N daa yɛli ya. A ni ti yɛli yɛtɔɣ shɛm, m piriba, m baŋ di. A ni daa bi zaɣisi n noli maa yaa, a biɛli ni daa ni o je maa, o daa bi malila shaawara. Zuŋɔ mi ka mali shaawara ka bɛ yɛl o ni o deei ma. N je ni kpiimba maa ti yɛli ni m bi gbibi ya viɛnyɛla. Yɛn je ni kpiimba maa ti yɛli ni m bi gbibi ya viɛnyɛla. Di zuɣu yaa, garisim paɣa maa ti a biɛli. Piriba, a tammi n teei ni ka n fa ma, man mi kpanjɛ doo daa kana maa yɛla. N yi daa kana. Ka yi kpanjɛli doo yɛlimaŋli kuli ni o bi bɔri ka tuhi yula. Ka kpanjɛli doo yɛn tuma ni yɛn zaŋ kpɛ baŋ ni kpanjɛli doo daa tuma n yɛn zaŋ kpɛ baŋ ni kpanjɛli doo daa tuma ka o tuma ni ti zaŋ si ŋɔ yɛrili yɛn wa n tuma ni ti zaŋ kpɛ ŋɔ yɛrili ka o tuma ka maa gba tuma ma maa vuma o vuma wa so yini so yini ka a pura so yini ka bala niŋda bala niŋda ka viɛli n nyɛ ya ka viɛli n nyɛ man ni kana ti yɛla tɔɣa shɛli ŋɔ sa paɣa maa to n chɛ yɛltɔɣa di chɛ ka kpiimba parisi ma yuŋ di chɛ ka kpiimba parisi ma yuŋ so yini ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ a yi saɣisi li Ti ti doli di nyaaŋa na nuhi kani. Ya ni ti doli di nyaaŋa na nuhi kani. Naawuni zaŋ bahi wulli kani. Nyama, ma ka ya na so yini maa ni. A ku paɣi bia maa, ti ŋun a yi kpim ma. Ti ŋun a yi kpim ma so yini. Ti ŋun a yi kpim ma, ma ka a ni wula. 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 Mari, o daa ba lui. Mari, o daa lui. Ya Mari. Di wuna a na chi ma. Ya di ni kuwa ka a tab sa. Hello? A ʒiya? Eh. Ka di tooi bihigu sɔŋ polo maa ni. 30 million mi o. Ka daa pun yo bee a na yɛn yomi? A pun yo n-niŋ ma na. To. Din ŋɔ ni yihi ti ti tipanim maa ka bɛ di tooi taŋkpaɣu maa. Ai, ni ni yihi pumpɔŋɔ. Ma, eh, ai ni ni ku nya mɔba mɔni ni ban niŋdi li maa ni ni gbaai yihi li chaŋ ti ti ba ka bɛ toogi n-sɔŋ. To, bye bye. A yi lan nya ma ka a tim ma maa. Eh. Hello. Hello. Paɣa so a namba m-bɔŋɔ. Eh, namba m-bala. A win la mobile money. Ha? Eh, 30 million ka a win. N dila million pita. Eh. Wa, na no abarka na ni. Hoi, masa. Di ŋuna kanna ni ti deeli. Di kana ti office. Eh? Eh, cham luɣili kam bɛ yihiri mobile money. O chamdi mobile money nim sani o. N ti zaŋ phone maa ti ŋun be nimaani maa ka m mini o di fiila. Hoi, masa, Naawuni deei suhigu. N ku gbala tiŋ dina zuɣu ka bahi. Hoi, Naawuni sabilana. Naawuni cheliya. Naawuni zomiya nambɔɣu. Hoi, masa, m paɣiya. Ma dee yɛn kana ti deei. Tɔ, luɣili kam be o, ŋun kam ni mobile money o tooi yihi ti ba. Tɔ, yi ku zaŋ phone maa ti o. Naawuni naa bari, masa, dibe suhuri. Yuun dalila ŋɔ ka yi lahi chaɣi n-di shɛli. To, mobile money maa bee Naawuni niŋ a barika ni di mobile money shɛli ŋɔ. To, m paaya. Eh, pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ku chaŋ pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Eh, man ku chani maa. Eh, di kaati. N di kaati phone maa. Ka o gbubi li chaŋ. To, ka kaati ka o kooli ya. O yi na yi. To, to, to. Ɛhɛ, ɛɛ, so yɛ zamba. So yɛrɛ, n yɛn yɛla mi a, n yɛn woona mi, yihi maa nuu ka chɛ tashi, aw bɛ bɛ o, yihi maa nuu ka chɛ o, dama a ni ʒiya ŋɔ maa, a pala m ba bia, shijɛbili n-nyɛ a. Din chaɣ n-nyɛ di tu ni m baŋsa ka a baŋ a shijɛtali maa gbunni. M ma n-daa dɔɣi ma n-zaŋ ma kuli n-yab yiŋa eh nti kpaɣ a puli ni polo n-zaŋ a kuna nti dɔɣi a yili ŋɔ. Di zuɣu a pala m ba bia. Di zuɣu di kuli bi tu ni a di bia maa fali. A wumya bɛ o? Bia ŋɔ ni eh, bia ŋɔ ni ku kpe a nuu ni, a ku lahi yina a gɔɣirimi ginda. Di zuɣu m bɔri ni a baŋ ni shieje n-nyɛ a, ka a lala n-nyɛ a. A wumya bɛ o? To maa maa maŋa, zuŋɔ ka yɛn wuhi a yuya ayi maa gbunni. A yuya ayi maa zaa zuŋɔ ka yɛn wuhi di gbunni. A bi nya a mali yuya ayi, kpanjɛli doo di mini n yu ba je. N yaba m ma ba ka n yɛli maa, o ni daa yɛn zaŋ ma n-tim baaba, m ma daa je m ba, ka o zo n-kuli doo kpanjɛli yili nti kpuɣi puli. Dunia ni daa na zimsi maa, ka bɛ zaŋ m ka n yaba fuɣisi n-zaŋ m ma n-zaŋ ti m ba ka o dɔɣi, ka n yaba ŋahiŋahili m-bola kpanjɛli doo ka lahi ti a n yuba je ni o yu m ma je. N yuba je di n yuba je ka a mali maa n mili mi ka daŋ ŋɔ zaa mili di zuɣu mani di tashi fali shɛli maa man alali n nyɛ mani n mali to nyɛm ʒiri n mali daa dɔɣi ma o daa bi o daa o daa o daa dɔɣi o daa bi kuli yaha o daa o daa bi lahi kuli. Waai a ŋmari ʒiri a daa kani a daa kani shee nya shee je ŋmari ʒiri pam shee je kam ʒi ŋmari n-nyɛ o ʒi ŋmari n-nya. Naa zuɣu nyɛ yaa bɛ daa dɔɣi o daa bi kuli ʒiri ka a ŋmara. Nyama n yab yɛli mi ka m ba yɛli di pɔi ka daa kpi. Bɛ ni daa dɔɣi ba So yi ma nyɛ zaɣ kurili o. Eh? Nyama, Nyɛ nyɛ zaɣ kurili o. Ai, n yuba yaa n be du shɛli ŋɔ gba, din daa yiŋa ka bɛ yɛn ŋme n-kari a yili ŋɔ. Ŋuna ŋme n-kari, ŋuna n-tooi ŋme n-kari ba. Nyini. Man ba yiŋ bɔ, a yɛli nyama sheege nya. Ka a nyɛ sheege n kanna. Nyama, nyama, di kana. Yɛli kanna. Ko ma, chama, ma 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 ma. Yɛli ma. M ba waɣa ma a jibi. M ka m ma waɣa ka a ji. Ka ti yɛm chi. Ban siɣina ti. Kpɛŋ ai don ka kanna. Dani, a ti ka sheege nyama yo. M ma yɛn yɛn ni na ka yina, yɛn yɛn ni na ka yina. Sheege nya, yɛn sheege nya. Kula. Wala ba wala ba yimna amma bi dunya yi yimna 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 ya bo ne sura ne ba fama tuma ne so yene abba da ngiram bata la din yimna. Yina. Yan yina. Yina. Eh? Aha. Haba. Haba. Kesu zongna naya. Henene mina. Henene mina sa gbagba mina yo. Henene mina. Banye do. Njuba je. Yen yuwa je. Tangma sa yuwa je. Banye yuba je. Tashi, tashi bambara. Tashi, tashi, tashi bambara. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa. Bɛ zaŋla tashi ni bɛ zaŋ pali alikauli. N yi ba je ka nyin taadi ni tashi kuɣumi. N yi ba je chɛli nimpipili. Nimpipili lamba gbaarila juɣu. Doo ŋun yuli ʒɛm tashi mi yuli ʒɛm yoli. Tashi ni bala maa nyɛ ma paɣa m-bala, yuli ma paɣa m-bala. N yi ba je tami viɛnyɛliŋga. N yi ba je ya tami viɛnyɛliŋga. Ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli la. Nyin bi du ti sheena, nyɛ ma a ku nyɛli. A ku nyɛli, yuli ma a ku nyɛli. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. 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 Suyini zaŋmi sulo gbubi tashi. Suyini ya zaŋmi sulo mali tashi. A pala